ĉeftemo, la virino, kaj ene de ĝi ni omaĝu al unu el la plej bravaj kaj eminentaj virinoj de Esperantujo, la brita Esperanto-verkistino Marjorie Boulton, bedaŭrinde forpasinta pasintjare. En 1929 Marjorie publikigis poemaron esencan en la historio de la esperanta amliriko, Eroj kaj aliaj poemoj, kie ŝi havis la kuraĝon tiutempe pripoemi sian neeblan amon al konata edziĝinta esperantisto, kies identeco ne malfacile diveneblis. Ŝia grandanimeco, tiel alta kiel ŝia kuraĝo de spirita enorma homo, igis ŝin eĉ dediĉi unu el la poemoj ĉi-kolektaj al la edzino de sia amato. Jen ĝi. Muzikon. Al la edzino de mia amato. Mi amas vin, ĉar lin vi vere amas, kaj brodas ore, geme, milkolore la amon, kiun mi nur diagramas. Vi konas liajn mankojn, sed adore karesas, trankviligas, flegas lin, al li rilatas sune kaj sunflore. Vi estas mia vera amikin'. Vi amas lin, vi igas lin feliĉa. Ho, daŭru tiel ĝis la vivofin'. En via amo, sankte senkondiĉa, vi faras pli ol mi kapablus fari por li. Ho, nobla koro, sin dediĉa. Kaj via amo devas min forbari de li, kaj tion mi akceptas plene. Al mia kara mi ne rajtas kari. Sed vidu min kompate kaj komprene. Ho, malavara koro, min ekskuzu, ĉe li vi nepre tronas suverene. Ne timu mian amon, ne ĵaluzu, vi feliĉigas lin, kaj mi scias. Feliĉa restu li, feliĉon uzu. Ne timu min, ĉar kvankam mi pasias sur ŝtormoj krucumita kvazaŭ kajto, mi nur pri amo mem apelacias. Sufero, elementa homa rajto.